Hello sopite, tuni hin Manipur gamsunga UFO hidinga ginmo le vah kidang kimu ho ana vekhom kit u hite. Amasan UFO hidinga ginmo kimu. Hiche video a hin UFO ahilouleh spaceship hidinga ginmo video khat hi social media a Sudip Subrik kiti mi khat hin May 2022 kum chun ahin upload in, ahin khonung peh in hiche video hi semthu thei, fake video ahi dan ahung kihedoh kit in ahi. Anina, Loktak Lake a thil kimu. Hilai video a kimu dungjuiyin, Meitei ho khat in van chunga ima leng khat phone mangchan Loktak muna June 11, 2011 kum chun ana kapdoh in, ahin ipi hiding ham, semthu maimai video hiding ham, ahilouva le atah ham ti chu akihechen pon ahi. Nangin iti nagel em, comment a hin seijin. ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯕꯖꯦꯛ ꯑꯃ ꯎꯏꯌꯦꯅ, ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯎꯏꯌꯦꯅ, ꯁꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯟꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛꯂꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ Suddenly, a wonder object I saw, and from in my camera, some object. I was very wonderful, and I am suddenly feel my electric current in my nerves. What is that object? I don't know. I believe this, my neural function is very, very tired. Tua kapdoh pa thusei chu phatechan kangaijin, kagel lhum kei jin ahile, kei jong ka wonderful lheh jengin, chuna bana kei jong ka body chunga hin electric current tabang ahung che phat in kangadoh hel tai. Athumna, meibol a thil kimu. Hiche video hi Mayangbem James MC kitipa hin Facebook a September 7, 2018 kum a chun ana upload in, hiche video hin meibol lah a thil kidang khat akimu in, ahin chuvang hi meibol umdan lamdang joh ham, van dangsan ham, nisa meibol in alei ham, ipi ham chu akihepon ahi. Nangin iti nagel em? Comment a hin seitan. ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯝꯃꯩꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯃꯊꯛ ꯅꯣꯡꯖꯥꯕꯤꯁꯤ ꯃꯊꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯗ, ꯃꯈꯥꯗ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ꯫ Ali channa, van chunga vah leng khat kimu. September 19, 2022 ni chun, Kalatombui le Motbung vel a mihon vah kidang leng lele khat ana mu uvin. Abangin alien ho spaceship hi dingin agingmo. Abangin concert kibolna light kikho dan in seijun. Abangin vang drone hi dingin agingmo un. Ipi hi dinga nangin naginchat nem? Comment a hin seitan. Angana, vana vah neo kimu. September 6, 2022 a chun Samananda Ningom kiti Meitei pasal khat in aloi ho toh camera thin thin lou avet kah nauva, lhavah koma vah kidang neo ni akapdoh tha un, ahsi hi dingin agingmo un, ahin alim kap ho chu aloi ho toh avet kah uva ahile amun chu akichon kit in ahi atiuve. Ahin nangin ipi hinte nati em? Kei mu dan in vang lim ilah ateng le vah reflection in ahin saldoh ji dan in kamu in ahi. Agupna, Mollen kho a vahlum khat kimu. Kamjong District a Mollen kho a Molbung noiya vahlum pel khat amu uvin, abangin agam a cheng thilha ten sana ahin phodoh u ahi atiuvin, abangin alien ho hi dingin agingmo un, abangin iPhone camera a lim ilah ateng le umdan ji khu ahi atiuvin, ipi chu ahile akihepon. Nangin ipi ti nagel am? Nalunggel dan chu comment in hin sun tan. Hilai video kimu ho hin tuchung boina um ding hi akom mu khat toh hidem, ahilouleh alien ho tahtah hidem, ipi jeh a soh ham ti vang chu khatcha akihepon. Ahin nangin iti nagel am, nalunggel dan chu hin comment tan. Ahile hichan hin thusim hi ana chai u hitin, ama le nam sunga la sem thempu LS Mangboi Lhungdim hin kho thusim hung kisei ding hin ana ngah hat jing u hite.